Barika season angkabong réngama, okol duyen okol duman. So réngama katil dutoka sé barika sém appíng réngama kapolai. Hello, Mising réngam kumrígsudung, Tait ko Assam Vlog sokké appíng Mising réngam kumpasudung. So, silo ajjoko okai dak, domum layam sikro gamna aro sordi sigom idung, molang gamak tani si longko sin lubisukabon nolum. Silo ngo gílendung, longkok nolum video kamoy kumnam dém jega dém kangkano kamoy ku nolu video sin skip mapé katil dupotoka. So supak ngo duglen popé. Tani si ajjoko sordi lagi gamné, émpila mask gatak. Nokké ansingo gamdak jega sé. Émpila mask pura fitting sutak. Yare. Tamil Nadu. Udu kangkano orang jega sé. So réngama longkok lengkanyé émnam jega dé ngo kangkanopé lengkanyé ko, nolu video sém skip mapé katil dubilangka, kapo kandak jega dé. Achi. So jega sé kangkano dai, ngoluk jega kídí dé mapa dakun. Ajjoko sikir gamdak jega sé. Kapikan bala. So finally ngo gípítakbo jega sopé. So réngama nolu video sém skip mapé katil dulangka. So ngo supak kangkan kangkanopé lengkan pondé sestai, nolu katil dubilangka. Kangkítoka area sé kapidakji. Tílím kangkítoka, tílí hol I love you koba émna lekhi latak, sé hol Ukoram émna ludak sé jega sok aminém. Ukoram émna pangul killa dung. So bulu area bulu ngo longko paitar dukkabong. 3-4 mak idak kubong kangkítoka pur, paitar dongam dong. Aro lakoda dukkupé émna sesta kadung, pela dugla kusong dugla kumasong kangkítoka. Bulu hol agor dungap dung kangkítoka. So, jega sém kapidang réngama, sém ngolu hol Coimbatore, I love you koba émna lekhi latak, émpila sé Ukoram émna pangul killa dung. Kangkítoka. So réngam sé kapadun kapaman kangkítoka. Area sé kapil duje sé hol ajjobong kangkíto. Sé agor arang. Kangkítoka édíko kapo kandakji jega sé. Kangkítoka sé hol kapo kandak jega sé réngama. Uthela ko dung. Larangal uthela ko dung. Kangkítoka. Sé hol notun pé mosango dung émpé lagi aro. Besi ko imada. Sé mosanam dé. Sém Prag émpai bonna, Prag émna ludonna sémna. Prag sé mane agor dungap dung, arangal. Réngama aipé anchi dak jega sé, sarona sini dak, aipé dupo dungan kandak, aro dupo dak, aipé asar dak. Kangkano rak jega sém kamano la dungkan dak, aipé kapo dak. Ngok video ladak do I love you koba émnam sém besi ko molen mangada, kalaram sin tin mangadak supak. Kangkanopé tilla ladak ko kangkítoka, KOBAI. Kobai, kangkanopé lekhi latai, réngama nolu video sém kapé kadang, nisoi nolu kangkanopé kadupé, katil dubilangka skip yoka. Oka okai jahasém dukka ngo longko, ikang kubong, 3-4 mang kopé, jahasém dukka. Kanam. Kangkítoka. Kapé do kusi kangla duji. Sar sigom sardak arampé. Kangkítoka. Kangnam sém kangkítoka. Réngama ajjoko support bilam layépé ngom. Odokké ajjoko nolu support pomílo, ngo sin aro agotpé gílainapé masudak. Nisoi nolu ngom sin support yemna mada, odokké support bilang. Nisoi like, subscribe do bilang. O video sém kabilang, moténg moténg jega lokkém, jiman pare iman ngo lengkan pamna sesta réngama nolu. Aro agoloike jabo parim émna ngo asinche, nisoi ngo agoloi agbarhi jam émna masudak noluk support ko pamílo. So ajjoko support bilang réngama. Ngo édíko bair so pakdakji ngo lengkan lagipé nolu video sém kabi tilangka. Odokké video sé sagum pung réngama, video sém kapé katoji appíng like bilangka, subscribe bilangka, and bell icon sin dobai bilangka ngok anu anu video ngom patil dularopé. Sa, songong laibong, Mising réngam, heroi.